Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalal Imam Abdullah bin Alawil Haddad. Samangkèn dhân kaulâ sareng panjhennengngan akan mengkaji kitab karangannya Habib Abdullah bin Alawil Haddad, kitab Risalatul Muawanah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Wa alaika ya akhi. Wa alaika ya akhi, bân untuk panjhennengngan, untuk sampèyan tang tarètan. Musannif menggunakan lafadz ya akhi, menunjukkan bahwa musannif nganggep dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sebagai tarètanna. Untuk napa? Untuk kesejahteraan sesama muslimnya. Dhâddhi musannif ka'dinto memberikan nasihat dâ' dhân kaulâ sareng panjhennengngan menggunakan lafadz ya akhi, menganggap kita bukan orang lain tapi sebagai saudaranya sendiri. Bi islahin niyati wa ikhlasiha wa tafaqqudiha wa tafakkuri fiha qabla ad-dukhuli fil amal. Bi islahin niyati, kaangghuy mabeccè' niyat. Maksodda mabeccè' niyat ghi ka'dinto mabhendher, maloros niyat sesuai kalabân tuntutan bân ajaran Islam. Karna niyat ka'dinto dâ'-padâ'â bân map. Ketika dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto mau keluar, hendak bepergian, maka awal pertama kali ghi ka'dinto nèngo' map. Ketika map ghellâ' ka'dinto rosak, maka di tengah jalan kita akan tersesat di dalamnya. Samè akadhi niyat. Manabi niyat rosak, maka dhân kaulâ sareng panjhennengngan neng tengnga perkelakuan ka'dinto dhâng-kadhâng tidak berjalan kalabân samporna, manabi niyat ka'dinto rosak. Wa ikhlasiha, bân kaangghuy maikhlas niyat. Maksodda maikhlas ka'dinto, kita èpakon kaangghuy maikhlas semata-mata, ikhlas ghellâ', niyat ghellâ' murni ikhlas kèng karna Allah. Akadhi asadhekah, aberri' bantuan dâ' ka orèng laèn, kita harus ikhlas semata-mata, niyat ghellâ' kèng karna Allah, bânnè kèng karna terro èpojhi orèng, otabâ cem-samacemma. Wa tafaqqudiha, kemudian èpakon kaangghuy kèr-mèkkèrè niyat. Dâ'-padâ'â ketika kaulâ bân sampèyan kalowar nompa'a mobil, maka mobil ghellâ' ka'dinto ècèk ghâllu. Setir ècèk, ebban ècèk, tako' ngalto' sakalajân neng tengnga parjhâlânan. Samè akadhi ka'dinto. Ketika dhân kaulâ sareng panjhennengngan sebelum melakukan sesuatu, kita hendaknya terlebih dahulu menelaah ataupun mengecek dâ' ka niyatta. Rosak napa enten? Bâdâ sè harus beccè' napa bhunten? Terus, wat tafakkuri fiha qabla ad-dukhuli fil amal. Dan sebelum kita melakukan sesuatu, kita èpakon kaangghuy kèr-mèkkèr dâ' ka niyatta sebelumma alako bhârâng otabâ hendak melakukan sesuatu. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan mulai dhâri ghellâ' sareng musannif, sareng Habib Abdullah bin Alawil Haddad, ènasèhatè kaangghuy mabeccè' niyat, terros jhughân maikhlas niyat, kèr-mèkkèr niyat, mabeccè' niyat, aponapa ma' harus sebegitunya niyat ka'dinto harus diperhatikan. Fa innaha asasul amal, karena niyat ka'dinto termasuk dhâsar otabâ pondasina amal, pondasina amal. Dhâddhi, amal ka'dinto merupakan niyat ka'dinto pondasi dhâri amal. Saèngghâna manabi niyatta ghellâ' ka'dinto bhâghus, maka kalakowanna otabâ amal ghellâ' ka'dinto nilai ibadana jhughân ètarèma neng sisina Allah. Karena ketika kaulâ bân sampèyan alako, alako ponapa'a saos, kita èpakon ikhlas, kita èpakon murni kèng karna Allah, bânnè kèng karna sè laèn. Mangkana kita itu harus memperhatikan betul terhadap niat sebelum kita melakukan sesuatu. Wal a'malu tabi'atun laha hasanan wa qabahan wa sihhatan wa fasadan. Kalakowan ka'dinto noro' dâ' ka niyatta. Manabi niyatta ka'dinto hasanan, bhâghus, maka noro' bhâghus jhughân. Wa qabahan, dan apabila niyatta ghellâ' ka'dinto jhubâ', maka kalakowanna jhughân noro' jhubâ'. Karena kalakowan ka'dinto noro' dâ' ka niyat. Meskipun tampak baik dari luar, akadhi asodako. Asodako ka'dinto sobung sè ta' bhâghus, pastè bhâghus. Tapè manabi niyaddhâ kèng karena selain Allah, dhâng-kadhâng kelakuan yang baik itu tidak selamanya bertahan lama jika tidak didasari kalabân niat yang tulus. Jadi semuanya pabâli dâ' ka Allah. Alako ponapa saos, paikhlas ongghu niyat ka'dinto. Kemudian, وصحة وفسادا. Essana ghellâ', essana niyat ka'dinto tergantung dâ' ka, essana kalakowan nèka tergantung dâ' ka niyaddhâ. وفسادا, bân rosakka kalakowan ka'dinto tergantung rosakka niyat ghellâ'. وقد قال صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Akadhi dhâbuna Nabi Muhammad, saongghuna sadhâjâna kalakowan ka'dinto tergantung dâ' ka niyaddhâ. Bân sadhâjâna parkara tergantung ponapa sè èniyaddhin. فعليك ألا تقول قولا ولا تعمل عملا ولا تعزم على أمر إلا وتكون ناويا بذلك التقرب إلى الله. Maka hendaklah ka sampèyan tang tarètan sadhâjâ, ألا تقول قولا, jhâ' adhâbu dhâdhâbuwân sè korang manfaat. Manabi dhâdhâbuwân ghellâ' ka'dinto, bânnè kèng karna èdhâsarè karna Allah, akadhi manasèhati dâ' ka orèng laèn. Nasèhatta ghellâ' èniyataghi kèng karna Allah. Bânnè kèng karna mau menyinggung otabâ maghâbây sakè' atè, tapè kèng semuanya kèng karna Allah. Baik buruknya jika sudah Allah yang menjadi garda terdepan, maka semuanya akan sempurna. Anasèhati meskipun, قل الحق ولو كان مرا, walaupun menyakitkan, tetep koca'aghi manabi kèng karna Allah. Akadhiyâ bâdâ orèng sè ta' abhâjâng. Ghi' ta' sè anasèhatna ghellâ', sè ngabâlâ'â otabâ sè maènga'a ta' nyaman. Tetep koca'aghi meskipun matersinggung dâ' ka orèng ghellâ'. Bân niyataghi kèng karna Allah. Kemudian, ولا تعمل عملا ولا تعزم على أمر, dan janganlah kalian melakukan sesuatu ataupun mau melakukan sesuatu, إلا وتكون ناويا بذلك التقرب إلى الله, kecuali parkara-parkara tersebut bisa masemma' dân kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka Allah. وابتغاء الثواب الذي رتبه سبحانه على الأمر المنوي من باب المنة والفضل. Kemudian niyataghi untuk mencari pahala yang telah ditetapkan oleh Allah, baik aropa'aghi sowarghâ otabâ aropa'aghi karunia-karunianya. Dhâddhi ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpakon kaangghuy alaksana'aghi ibadah kalabân betul. Èpakon ajhâuwi laranganna. Kemudian sareng musannif ka'dinto èsebbhuttaghi, janganlah melakukan sesuatu kecuali sesuatu tersebut untuk bisa mendekatkan kita terhadap Allah. Dan tentunya kita harus kembali lagi pada yang pertama, yaitu niat. Karena semua pekerjaan, kelakuan, otabâ sadhâjâna parkara ka'dinto, ما نوى، لكل امرئ ما نوى. Semuanya abâli dâ' ka tentang niat ghellâ'. واعلم أنه لا يصلح التقرب إلى الله إلا بما شرعه على لسان رسوله من الفرائض والنوافل. Cara kaangghuy masemma' dâ' ka Allah èngghi ka'dinto carana kaangghuy semma' dâ' ka Allah èngghi ka'dinto بما شرعه, noro' dâ' ka syariat Allah, على لسان رسوله, sè ampon èsampayaghi dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, من الفرائض, baik ka'dinto aropa'aghi parkara-parkara kewajiban, والنوافل, otabâ parkara-parkara sunnah. Parkara wajib akadhiyâ solat, zakat, bân samacemma. Kemudian parkara sunnah akadhiyâ solat sunnat rawatib. Semua parkara-parkara yang wajib yang telah disyariatkan Allah kepada Rasulnya, manabi terro semma'a ghulâ bân panjhennengngan ka Allah, maka lakonè nèka. وقد تؤثر النية الصادقة في الأمر المباح فيصير قربة لله من حيث إن للوسائل حكم المصادر. Kemudian, وقد تؤثر النية. Bân terkadang niat ka'dinto, niat yang tulus, niat yang murni, bisa menjadikan parkara sè mobâ, bisa menjadikan kita kaangghuy palantara semma' dâ' ka Allah. Kalabân parkara sè mobâ manabi èdhâsarè niat sè tulus bân ikhlas, bisa mendekatkan kita terhadap Allah. Contohnya, "Kaman yanwi bi aklihi taqwi ala taatillah." Akadhi orèng sè ngakan, ngakan ka'dinto hokom mobâ, tapè niataghi kaangghuy bisa masehat bhâdhân, bân ketika bhâdhân ka'dinto ampon sehat, maka bisa menjalankan ibadah-ibadah Allah. "Wa bi ityani ahlihi tasabbubu fi husuli waladin ya'budullah." Otabâ apolong bân binèna. Apolong bân binèna ka'dinto jhughân hokomma mobâ. Tapè karna èniataghi kaangghuy nantinya mempunyai keturunan, bân keturunanna ghellâ' ka'dinto sopajâ kaangghuy bisa nyembâ dâ' ka Allah, maka parkara-parkara ka'dinto bisa bernilai pahala neng sisi Allah. Dhâddhi sareng kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto merupakan pengaruh besarnya niat, saèngghâna parkara-parkara sè mobâ bisa menjadikan kita semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, "Wa yushtaratu li sidqin niyah, wallahu ta'ala a'lam."